Knasoenggipa sakantikon ia video audio-ni bako rimchaksoa, angni bimung ong·a Salgrik M Sangma, ian da·alni section ian ong·gen. Chasongni ong·enga obostani bidingo. Ia kattako saba haida knatogen, haida saba knatojanaba gnang. Saoba gilja re·ronggijagipa, changsamai gilja re·ode manderang uko nike maiko agantoka, torome dakna am·a. Saoba sanaba maiba somaio nama kattako agan ku·patiode uko nikeba manderang agantoka pamong dakna am·a. Badiaba nokdango depante sakgni donga, saksa poraia donga, saksa poraia dongja. Ma·apa maiko daka, poraia donggipako agangen, na·a engineer dakna namgen. Indiba jean poraia dongja, ukosa agana, na·a pamong dakna namgen. Ganding chinding brand-ni Adidas-ni Puma ka·ma kosak gane lap dongja, nang·ni ka·tongan Adidas-ni nama gita namjaode. Da·ororo chasongni me·a me·chikrangni ganding chindingko toe agangenchimode aiao inmangen. Da·ororo me·chik bi·sarangni tariako maiko agangen, toe agangenchimode nikna gitik, nikade niksrangja. Ja·ping dal·bo, chonbo, silbo, siljabo, indiba nikatgijade ganan gong·tokja. Uamang ma·sia, anga kan·dike kan·dike ganode manderang nitatgen, indiba ganaia, iakon minga maia, maia. Mesoka. Mesoka. A·gilsak jeko agangenchimode skul. Skuloba an·ching dingtang dingtang dakgipa manderangko nikna man·a, jeko agangenchimode saba poraina gisik nanga, saba poraina gisik nangja. Saba skul re·na gisik nanga, saba skul re·na gisik nangja. Saba pass ong·enga, saba fail ong·enga. Indiba jerangan name gisik nange poraenga, uarangde passan ong·enga. Uandaken a·gilsak, a·gilsakoban saba gisik nanggipa donga, gisik nanggijagipa donga, kam ka·gipa donga, ka·gijagipa donga, chu·sokgipa donga, chu·sokgijagipa donga. Indiba badiako nike na·a an·tangni janggi tanganiko tarigen, uade nang·osa pangchake. A·gilsakko na·a dingtange gital ong·e dake mesokna sika ong·ode a·gilsak jekon dakenga uko na·a maming saloba dakna be.